Joto hakotor bai baksa hasteo bo tongthok laijak Buddho tongthar twi tongnairokni kothin chibor dan. Abo hai kheno mangpili kasai phaikha Korbo bwkhakseni bisingo khopjak Silasori block ni Elmara Devendra kamio. Dhamma Maitre Bana Bihar philchi kothin chibor dan khwlaijagwi tongo. Tini char salo chengjakha Buddho puja, Akash Pradip tei Hajari Bati. Tini char salo hopungno ri rabwi swnamjaknai tei bwskang salo chibor yapharjaknai. Tinini o pandao phai manjakha Bhikkhu Songho tei Dhamma Maitre Bana Biharni adongrok. নমস্কার সকলকে। আজ আমরা 10তম ধর্মমৈত্রী বনবিহারে শ্রেষ্ঠ দানোত্তম মহাকঠিন চীবর দান। একটু আগে আমরা উদ্বোধন করেছি। এই উদ্বোধনের আমাদের মাহাত্ম্য বিষয় হলো আমাদের বৌদ্ধ জাতিদের আমাদের ঐতিহ্যগত একটা প্রথা রয়েছে। সেই প্রথার মধ্যে আমাদের যে নীতির মধ্যে যে বেইন বুনানির মাধ্যমে, বেইন বুননের মাধ্যমে আমাদের চীবর তুলা থেকে সুতা, সুতা থেকে চীবর এবং সেটা তৈরি করার পর আমরা এক রাত্র 24 ঘন্টার মধ্যে সেটাকে তৈয়ার করে আগামী দিনে আমরা এই 24 ঘন্টার মধ্যে আমরা সেটা শ্রদ্ধেয় ভিক্ষু সংঘকে প্রদান করিব। কাজেই এই দিন থেকে আমরা দীর্ঘ এক বছর যাবৎ বিভিন্নভাবে আমরা কর্মসূচি হাতে নিয়ে থাকি। আমরা আগামী বছর কি কি করব সেই বিষয় সম্পর্কে আমরা এই বছরে আমরা সকল প্রাণীর জন্য এবং সকল জনগণের জন্য, সকল ধর্মাবলম্বীদের জন্য আমাদের একটাই বার্তা, আজকে আমাদের এই উদ্বোধনের মাধ্যমে আমাদের যাতে এই সুখময় দিনগুলি যাতে সব ধর্মপ্রাণ, ধর্মপ্রিয় মানুষদের যাতে সুখ সমৃদ্ধি বয়ে আনে, তার জন্য আমি কমিটির তরফ থেকে আহ্বান করব যেন আগামী দিনে সকাল 8টার সময় আমাদের সারা দিনব্যাপী আমাদের বিভিন্ন পুণ্যকর্ম অনুষ্ঠান সম্পাদিত হবে। সেখানে অংশগ্রহণ করার জন্য প্রত্যেক নরনারী এবং আমাদের বিভিন্ন ধর্মাবলম্বীদেরকে আহ্বান করব যাতে আমাদের এই দানোত্তম মহাকঠিন চীবর দান 11-12 দুই দিন ব্যাপী এই কঠিন চীবর দানে সকলকে আমন্ত্রণ থাকবে, যাতে আমরা সুন্দর সমৃদ্ধি আগামী দিনে যাতে ভবিষ্যৎ একটা সমাজ ব্যবস্থা গ্রহণ করতে পারি, সেই উদ্যোগ নিয়ে আমাদের আজকে এই মহান দানোত্তম কঠিন চীবর দান 2023 এই আমাদের উদযাপনটুকু যাতে সফল হয়, সেই আস্থাটুকু কামনা করি। আমি এখানে এই কনভেনার, আমার নাম সঞ্জীবন চাকমা। ধন্যবাদ। Swarnakamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi. Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarnakamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divos. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং non veg, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution no. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.